Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo, para sa mundo. Itiag na mga oras tayo kakabsat. Alas 5:51 iti agsapa. Anyan nga rakurak sa Naimbagnal daw kakabsat iti Martes may kadwapulong ket siyam iti mabilang iti bulan iti Nobyembre may isa lang nga turugan tama. May isa lang nga turugan kakabsat mapantay wenno duwa ka turog pay sakbay mapantayo iti maudi nga bulan iti dayti nga tawon. Aya madaydayaw iti Apo. Iti salunat mangimpain iti tunggal maysa kana tayo kakabsat. Ya gyaman tayo aya. Iti dayti met nga istasyon talagang anak-anak noon, iti espirituan, nga banbanag, iti mga gaan, umuna pa nagkanta, iti kankanta, may kadua, di Advent of Christmas, nga kung natay kakamsat, di paka-istorya ni Apo Yesu Cristo, aya, no, apay nga ipas nga, so tuloy tayo nga dinggan, sakpay dahil iti programa kakamsat, tagyaman ako iti panakiandayo man iti live streaming, iti dahil gundaway, kat makipagpasit man dahil programa, iti saparap na iti namnama manipudlo ni saging gana iti biyernes, iti dahil istasyon, 1143, DZMR Santiago City. Dinaragsa ka man kabkablaw kada kayo, iti aldaw iti Martes Lawrence Salazar.
Siya no agtuloy ka hanlaan nga ti aramid kun na pati panagsaom ko makakabsat. Dadya iti sagudayon na kabsat iti kanta nga intayanan nga gan iti daytoy nga guda. Well, hantay pabayag na basahin tayo yung muna nga Thessalonica chapter 3 verse 6 to 13. Okay, umuna nga Thessalonica kapitulo 3 sa is aging gana iti 13. Kasi iti saritain na ngem ita ta nagsubli ni Timoteo impadamag na iti makaparagsak asa sa aden iti pamatiken ayat tiyo. Nasa una pa sila lagip kayo ken mailiw kayo ang makakita kada kami. Akas iti iliw mi met ang makakita kada kayo. Sut gapu nakakabsat da kayo iti nang parigta kada kami iti amin apan nang panakariribok ken panagsagaba mi iti pamatiyo iti nang papigsa kada kami. Agsipud ta itan pudno nga agbiag kami no talinaed kayo ano tibker iti panagbiag panagbiagyo iti Apo. Mabalin mi iti agyaman iti Dios gapu iti rag-o nga impaiyo kada kami. Aldaw rabii as ipapasnek iti panagdawat mi iti Dios tapno makita da kayo iti rupan-rupa ket punwen mi iti pagkurangan iti pamatiyo. Sapay kuma iti mismo a Dios ken Ama tayo ken ni Apo tayo nga Jesus iti mangiturong iti dalan mi nga umay kada kayo. Verse 12. Padakkelon kuma iti Dios iti panagayatiyo iti tunggal maysa ken kadagiti amin at tao ket tumakkel kuma akas iti panagyaman mi kada kayo. Verse 13. Iti kasta papigsaen nanto excuse me dagiti puspuso yo ken anay ken nasantuan kayto iti imatang iti Dios ken Ama tayo intun umay ni Apo Jesus agraman dagiti tattao na una na. Ti Apo iti mapadayawan kadagito nga sasauna kas binasa tayo kam sa unang Thessalonica chapter 3 verse 6 to 13. Amo yung kakabsat no daduma ya kararag tayo nga kararag iti bendisyon ang kade awan siguro iti tunggal ag kararag tayo dati dawatan tayo nga bendisyon no daduma gapu iti kinaadu nga aramidin tayo no daduma malipatan tayo met piman ti agyaman iti Apo. Yeah. Duma maripatan tayo iti agyaman iti naggapuan iti amin nga bendisyon nga adda kada tayo. Saan tayo kung mga liplipatan kakabsat nga bigbigan iti kinaimbag iti Dios kada tayo. Ket kunaan tayo nga babaan iti parabot iti Dios adda tayo nga mangipaay iti naisingsingayan nga panagyaman tayo iti Dios. Manipud ti binasa tayo kakabsat adda iti tallo nga tukad kasi pakita tayo iti naimpusuan nga panagyaman tayo. Otherwise, yung mga pag-aari po natin, kaya adda kaming kingka, hanga na mga kuko da ita. Kumbaga, steward lang po tayo, tagapangasiwat, tagapangalaga lang. Kuko na amin na po Diyos da ita. Iso nga, amin nga, blessing nga maawat tayo, ay adda ko iti panagyaman tayo. Adda ko iti poset, iti panagyaman tayo kakabsat. Kung nagduday, binasa tayo, verse 1 verse 1, hanggang 85, ni iti panakaadda ni Apostol Pablo, iti panakaawat iti agdamang kasasaad da. Ada iti special nga relasyon kakabsat ni Apostol Pablo kadagiti namati di Thessalonica. Nga inturong iti Dios ni Apostol Pablo ken iti kadwana nga mapan iti dayta nga lugar iti Thessalonica kalpasan kakabsat iti nakabanbannog ken nakarigrigat nga panagmisyon na iti Filipos. Ngem gapu ti adu nga rigat gapu kadagiti saan nga namati ijay napawaba iti panagtalinaed na ditoy. Makita ken maadal tayo manipod iti daytoy nga bersikulo nga tapno maaddaan ka kabsat, maaddaan ka tinimpusuan nga panagyaman, masapol nga addaan ka tinindaklan met nga ayat. Verse 1 ken 2 impakita na iti asin na kadagiti Thessalonica. Napaka-espesyal po. Special dagiti nga taga Thessalonica iti biag ni Apostol Pablo. Para kini Apostol Pablo iti papan na iti nga lugar ket nasursurok pay ngem iti trabaho. Iti napatag kini Apostol Pablo ket isu day pamati ken panagtultuloy da. Kuna ni Apostol Pablo kadakwada ijay verse 20 ken iti ti kapitulo 2 kuna na da kayo iti gapuna no apay nga agpanakkel ken agrag-o kami. Bigbigan ni Apostol Pablo kakabsat nga saan pa nga nalpas iti trabaho na iti Thessalonica at dapay laeng nga si papanunot isuna kadakwada ni dumduma iti panagayat ni Apostol Pablo kadagiti nabati iti Thessalonica. Daytoy nga panagayat kakabsat isu iti na magbaling keng kuana nga mangipaay met iti naidumduma nga panagyaman. Iti verse 3 ken 4 iti panangliwliwana kadakwada. Makita tayo dito kabsat nga maysa kadagiti worry ni Apostol Pablo
Ket when napakadanagan ni Apostol Pablo kakabsat, ket no maupay, ken mapukawon dagiti taga Tesalonica iti namnama, gapu kadagiti kapadasan da iti panagbiag. Kanayon nga panunutan. Kaya kanayon nga ibabaet iti kararag. Ahang ko mga maupay dagiti taga Tesalonica. Man ata siguro mabalin nga masayangan isuna iti banlog na. Yeah. Imbaga na kadakwada nga naituding asa gabaen tayo dagitoy apan nakaidadanes. Saan nga nasayat kakabsat iti salunat ni Apostol Pablo iti dayta nga gundaway. Adda nga sinagaba na dagiti naririgat nga panakaidadanes. Idi nga agturong isuna iti Tesalonica. Di verse 5 ko na impakita na iti panakibiyang na kadakwada. Ano ti kunanan ni Apostol Pablo, saanin nga makaibtor, saan nan nga mauray. Kaya't nan kakabsat nga maamuan nga adda dagiti namati iti Tesalonica nga nagbalay gidalata. Adun iti naipaay na kadagitoy nga tattao. Isu nga masapol nga maamuan na iti agdama nga kasasaad na. Yeah. Numan pa saan nga mailibak iti ayat na kadakwada, makita tayo ditoy. Yeah, iti verse 5 ko na nga adda iti personal nga panakibiyang na kadakwada ket addamot iti namnamaan ni Pablo nga gunguna kadagitoy nga aramiden na kadakwada. Namnamaan na nga gungunaan isuna iti Dios gapu kadagiti inaramid na kadagiti namati ijay Tesalonica. Saan nga kayat kakabsat nga mapukaw daytoy nga gunguna nga naggapu. Nga gapu iti panagkapoy da. Ket sapay la ko makakabsat. Kalatayo nga namati. Maaddan tayo met iti kasta nga sirmata ken tarigangay nga saan tayo kayat. Saan tayo kumakayat nga mapukaw dagiti gunguna nga mabalin nga impaay kada tayo iti Dios babaan iti panagramid panagramid tayo iti kinaimbag iti pada tayo nga tao. Iti klase panagyaman na iti verse 9. Kunana kastoy iti kunana mabalin mi nga agyaman iti Dios gapu iti rag-ong ipayo kada kami. Agkasapulan iti adung investment nga ayat kin asi. Kabsat ti panagyaman tayo ti panagyaman tayo kadi iti Dios ket aggapulaan kadagiti bibig tayo. Ngayon tinuiyibkas tayo when nagtahod kadagiti puspuso tayo ket kasla maibusan tayo pa iti sao nga mangiyibkas. Iyibkas mo kadi iti naimpusuan nga panagyaman mo iti Dios. Napadasam ka din iti nagyaman iti Dios kakabsat. Amo ni Apostol Pablo no siya asino dagiti agbaling nga kabusor ken mangbusor kadagiti namati iti dayta nga lugar. Kas mabasa tayo iti kapitulo 17 dagiti aramid nga pinilit dagiti taga Tesalonica ni Pablo nga pumanaw para iti pagsayaatan da ken pagimbaganda. Ket ita adda nga madanagan ni Apostol Pablo iti kasasaad da. Saan nga mabalin kakabsat iti aguray latan. Kaya masapol nga maamuan na iti agdamang kasasaad da dagiti nga kakabsat iti Tesalonica. So iti inaramid na imbaon na ni Timoteo tapno makita na iti kasasaad da ket maamuan na met aya. Ket naamuan ta no maamuan na no iti kasasaad dan. Ket talagang nainget aguray. Mabalin siguro ka nga pangpangananan ni Apostol Pablo uraen na di good news or bad news nga nagapu kini Timoteo. Ket madi po di verse 6 aging gana iti 9 makita tayo iti rag-ong nga narik na kabsat ni Apostol Pablo idi naamuan na iti kasasaad da. Di verse 6 kuno na napabilig iti pamati da. Nagsubli ni Timoteo nga adda iti naimbaga damag naimbaga damag na kini Apostol Pablo adda nga sinalimutmutan da iti ebanghelyo adda nga nagtaltali na adda iti pamati ket adda nga inyan nga ragsak na nagsakan ni Apostol Pablo agsipod ta adda nga sila lagip dagiti namati iti Tesalonica iti rigtada ken ayat na kadakwada. Imagine that. Talagang iti puso na ket adda din ni Apostol Pablo talagang urayan na. Ngayon tino naragsak tino imbaga ni Timoteo nga adda da iti nasayat nga kasasat ket agtultuloy da iti panamati. Anyan nga ragsak da. Anyan nga ragsak ni Apostol Pablo. Ay nga kakabsat. Idi nga ibagbaga na ni Timoteo iti nakita na nga kabibiyag dagiti anumati iti Tesalonica. Adda nga nagsangit iti ragsak ni Apostol Pablo. Talaga na maaddan isu na tears of joy. Iti verse 7 kakabsat makita tayo no kasatno ka special dagiti nga tattao kini Apostol Pablo. Mabasa tayo nga kunana isud gapu na kakabsat adda kayo iti nagparigta kada kami iti amin a pakariribukan ken panagsagaba mi. Iti pamatiyo iti mangpapigsa kada kami. Adda nga naparigta isuna ket napapigsa iti panagserbi iti Dios. Mabalin kakabsat para kadagiti namati iti Tesalonica
Ni isingsingayan nga adipen iti Dios ni Apostol Pablo. Naindaklan nga mga kasaba nga mapabilag nga nabilag na tao iti Dios. Ket daytoy iti nangliwliw kabsat ini Apostol Pablo. Kabsat, saan tayo nga mo? No kasat no tayo nga nagbalinmot nga bendisyon iti sa bali. Mabaling iti panagdam na Kristyanuan. Ken bendisyon wenno dadagsten kadag iti makakita kayen ka. Mabaling nga iti pannagnam kini Apo Dios ket mabinbendisyonan dagiti tao. Mabaling met nga makikita da kadadagsen. Yeah. Ni Apostol Pablo binendisyonan na iti panagbiag dagiti namati iti Tesalonica. Iti pamati dambay sa nga dakkel kakabsat nga bendisyon para ken kuana. Iti verse 8 ken 9 nagmaymaysada iti pamati. Ket mabalinen nga agtultuloy ni Apostol Pablo iti anyaman nga ramiden na agsipud ta amunan nga addada nga agmaymaysa iti pamati. Anyan kakabsat nga asikin ayat na kadakwada. Nga isarding niter aramiden na nga sa bali agsipud ta kayat na nga makita nga adda nga sititibken iti pamati. Kinagtultuloy dagiti nga magbagna kini Kristo dagiti nga taga Tesalonica kakabsat. Anyan nga ginget, anyan nga gagar nga maamuan na ni Apostol Pablo iti agda mga kasasada. Anyan nga adalmat para kada tayo kakabsat nga adipen iti Apo. Sa dino ti ayan iti asikin ayat tayo padak nga namati. Aya. Ni Apostol Pablo addang ingkawus na iti panagbalin na kakabsat, iti panagbalin na nga paset iti biag dagitoy nga namati iti Tesalonica. Adda kakabsat nga sinanama isunong addaan isunong iti magunod nga gunguna. Gapu kadakwada. Adda nga makita ken masarakan na iti rag-o ken talna kadagitoy nga namati. Ayati nga kabsat adu kada tayo nga adipen iti Dios. No duma kasla tayo la ipalangguad nga datayo ket nga idumduma nga impaay iti Dios kadagiti tattao. No, pare-parehas po tayo. Ngem saan kini Apostol Pablo kabsat? Amuna iti panagbalay na iti ministry ket gapo na nagbalay iti trabaho iti iglesia iti Thessalonica. Makita tayo kakabsat, iti verse 1, naging gana 85, adda nga nag-invest ni Apostol Pablo iti ayat kin asi kadagiti namati iti Thessalonica. Iti verse 6 ken 9, iti panagtinulong para iti pagsayaatan iti trabaho iti Dios adda nga kikitaan ni Apostol Pablo iti panagbalay na babaen iti tinabalay nga panagbiag dagiti tao nga pagserserbyen na. Kumusta? Kumusta ka ita nga gundaway? Kumusta ka ita ayatek? Ken padak nga adipen iti Dios. Adda kadi nga maragsakan ka into no makitam nga ngumat ngato dagiti tattao nga pagserserbyam. Adda kadi nga makipagragsak ka into no agbalay gida iti panagbiag ken iti pamati da iti Dios. Adda kadi kakabsat nga mga magagaran ka nga maamuam noan niya iti mapaspasamak kadakwada. Damot lang kaditi concern mo kadagiti membro tayo kakabsat. Adda kadi nga magipagpagna kadakwada anyaman pay nga accomplishment da para iti Dios. Iti daytoy nga aldaw kakabsat. Mabalin mo kadi iti makipagragsak iti padam nga tao kadagiti balaygi nga nasagrap da para iti naglablabas nga aldaw kakabsat. Ayatek nga kakabsat, ayatek nga padak nga ministro iti Apo. Tiyempunan. Kakabsat nga ikatintayon dadyo kung kuna tayo nga kababalin iti tayo nga Pilipino. Dili crab mentality nga kung kuna tayo kakabsat. Tiyempunan nga magipagragsak tayo kadagiti anyaman nga balaygi nga nasagrap dagiti sabali ket manipulita agmaymaysa tayo. Amen. Agmaymaysa tayo nga makipagna ken agtalinaed iti pamati. Anyway, mammaymaysa met lang iti purpose tayo kakabsat. Ibahagi po ang salita ng Panginoon. Ket dagitoy maitukit ka dagiti puso ken panunot da at awaten da nga manubot ken mangisalakan da iti Apo. Diyay lang met kakabsat iti ultimate goal iti tunggal maysa. Huwag na po tayong magpaligsahan. Aya, no umangat da maysa, bishop da maysa, apay nga itong unapay. Nga naging pastor nga manggana tatta. Iti lisensya pa lang ka license to exhort. Ikatuntay da itang kapanunutan ng kakabsat. Katuntay di pa
the crab mentality nga daw mga negative iti makita tayo kanak no hindi ho makakatulong iti bagi ni Kristo kakabsat. Kas may isa nga bagi ni Kristo iti kapintasan ken kasayaatan nga mabaling ipahit ka aken kuha na itakit isu da na impusuan nga panagyaman tayo iti Dios gapu iti panagbalaygi ken panagtalinaed tayo iti pamati madaydayaw iti Apo. Well, kitaan man dati partner mo. Kitaan man dita kaabay mo. Iti rinibo-ribo nga tattao diti lubong. Dayta ti impaay ni Apo Diyos ken ka. Anyan nga sagot iti Diyos para itunggal maisa ka na tayo. Saan ka di kakabsat? Kitaan no anya ti addaking ka. Kitaan ti wisdom, talent, church, pagtaengam, sarikwam, kwartam, salunat mo, kinasirib mo, iti biyag mo. Impaay amin ken ka iti Diyos dayta kakabsat. Saan ka di nga may karilaunay? Nga pagyamanan tayo ti Apo. Halanga dagiti adipon ti Apo ti bagbakabsat. Uray si ka nga namati ka kabsat. Yan yaman nga daking ka, masapong agyaman ka iti Apo. Kung nagtatay di introduction ko kabsat, tayo po yung tagapangasiwa ng Panginoon. Datayo di steward tagapangalaga. Aya, datayo kakabsat iti mga alaga dagito nga bendisyon nga impahi iti Apo. Tandang duma agkararag tayo. Ang gade, agkararag tayo nga maadaan iti kastoy, maadaan ti kasjay. Ito na napatawar dahil nga bendisyon, isu ti rasunan kakabsat. Kaya mo man lang makita, hamo man lang makita, hangka man lang makadalaw iti church. Dati tinagbaling nga lapudan tapno hangkang mapan iti church. Ay, iti nga kakabsat, binindisyonan na ni Apo, binindisyonan na ka ni Apo Diyos. Tapno ti kasta bendisyonan mo iti sabali. Tapno ti kasta mausar para iti dayaw king gloria. Kung gloria na dahil nga bendisyon kakabsat. Adun, tinakita tayo kakabsat. Ngayon, idinawat na dagiti bendisyon ikarkararagdan, nakalipat dan iti Apo. Panunutong man, iti panakisalakan mo. Iti kinaado ti tao, iti lubong, sinapol na ka iti Diyos. Iti insalakan na ka, how much more, kada iti padang adipan. Kaya, madaydayaw iti Apo, palakpakan tayo man iti sarili tayo. Datayo nga papastor, kinaado nga tattao, iti lubong sika, iti pinili ni Apo Diyos nga adipon na, sika ni Apo Diyos, sika, kakabsat, iti pinili ti Apo nga nagtalkan na dagiti sasauna nga mangiwaragawag kadagiti hampay nga nakaammo iti panakaisalakan. Madaydayaw iti Apo. It's an honor, privilege. Kakabsat, iti panagserbi iti Apo. Privilege kakabsat, iti panagbaling nga adipon iti Apo. Iso mo na si kano, the calling mo. Hanggang mo nga sa mga angkukayat. No. Dapat magibagang awan bendisyon. Iti panagpastor, kastama ti pananot ko kakabsat. Yung apay. Kaya manunga tawunan ko yung tao man 1993 di namati ak manunga tawunan nga nagpaspastor ako nga never regret. Hanak kakabsat nga nagbabaw nga nagbaling nga pastor nagragsak iti agbaling nga pastor daw hindi naman bedo process. Kaya nga sa unha mga kanayon nga kabsat nga nararagsak adda ti panakaupay paay. Kaya adu kakabsat ti ragong ipaay ti Apo no sika adda iti sibay na adda kay ti ima na. Ay ati nga kakabsat sapay la kuma nga impaay iti impusuan nga panagyaman tayo iti Dios. Kas irugi tayo iti daiti nga bigat. Ket makipagkuna tayo kumakin Apostol Pablo iti daiti nga agsapa. What thanks can we render to God again? Madaydayaw ka Apo. Madaydayaw ka. Sa atag nagtamad tayo iti daiti nga gundaway. When Apo agpakumbaba kami iti agpakumbaba kami ken amok Apo Dios nga adu dagiti nagkurangan. Adu dagiti hangkung nga aramid Apo nga banal. Umayak ken ka. Tapos di kasta agyaman ken ka. Idilay nga agsapa Apo. Adu Apo Dios iti rason nga pagyamanan da ka. Kadagiti bibiyag mi Apo. Ura iti panakaring iti dayti nga aldaw. Bendisyon datan Apo. Agyaman iti salunat at salunat ko, salunat dagiti agbuy-buya, salunat itunggal maisa kada kami o Apo. Agyaman kami kadagiti sumbat ti kararagmi. Iti panakaagas, iti naduma-duma nga saksakit nga rikriknaan mo. Iti panangipaay mo, iti aming nga kasapulan mo. Iti panangiadayom kada kami, iti anyaman nga peggado Apo. Iti panangliwliwam kada kami, intuno adda, nga malmalday kami Apo. Iti panakarikrik namin, iti presensyam, ket ayat mo, iti naldaw-aldaw. Iti panangipaay mo kada kami Apo, iti pamilyami Apo, iti agtultuloy, nga panaki addam kada kami, iti aming nga tiyempo. Yung kagrunan ti amin, suday da panangipaay mo kada kami Apo, ni Apo ming Hesu Kristo, nga isut nangisalakan kada kami, madaydayaw ka Apo. Idaydayaw da ka Apo, agyaman kami,
Pagyamanan da ka Apo, iti daytoy ag sapakin iti agnanayon. Pudno Apo, nga adu dagiti bendisyon. Ipapahay mo kada kami itinaldawal daw ket ikas mi Apo. Iti naimpusuan nga panagyaman mi ken ka. Uray kadagiti tiyempong agrigat kami Apo. Sumango kami kadagiti adu nga parikot. Adda nga kumapoy dagiti bagbagi mi Apo. Adda nga lumabas kami kadagiti na dumaduma nga pakasuutan ken pakarigatan iti biyagam uray kadagiti nga panawon adda kalat nga kumikuyog ken mangidaldalan kada kami Apo. Madaydayaw ka, madaydayaw ka. Uri dagiti agdingding iti daytoy ka nga kanito Apo dagiti adto live streaming nga sumangsango Apo Dios iti nadumaduma nga problema ken kadagsenan iti biag. Apo sikaman iti mangipaay iti panangidalan kastamot Apo iti mo Apo iti pag-umbiso nga sumbat dagiti nga sangsangunda nga problema. Ipaayam iti tunggal maisa nga agdingding iti talna. Ipaayam Apo Dios iti rag-o hinamnama Apo. Kas i-celebrate mi manen iti kinaimbag mo iti daytoy nga aldaw Apo. Dayaw, gloria ken panagyaman ti ken ka ken sika Apo Dios ikaw po ang karapat dapat ng pangtudan ni Apo Dios iti panagdayaw ken panadrukbab mi. Madaydayaw ka iti naga ni Jesus. Amen. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ibiyag ito'y lubong, awang timaay na, no ni Kristo Jesus awan ken ka. At daan ka man, adu nga tinabak na, dumtay do ti tiyempo, nga mapukaw na. Jesus, agyaman na, tuy matak na lugtan, napatek na darang, mas basol ko na ugasan. Puso ken panunod, inka dinalusan, binaliwang ibanbanag, iti na inlangitan. Dumalaunay nga agpaiso biag ti maysa makunkuna nga Kristiyano dumawdawel dumak dates man ti tiyempo ragsaktal na agtalinaen panunod ken puso. O Jesus, pagyaman na, may matak na lugtan, napatek na darang, mas basol ko na ugasan. Puso ken panunod, inka dinalisan, dinaliwang tibanbanag, iti na inlangitan. Alawen agyaman tayo kakabsat iti daytang kantaw. Jesus, agyaman ak. Well, good morning kada kayo aming kada kadagisibsiba iti radyo dayto daytong gundaway agyaman ak ti panakiaday ti las 30 man nga minutos kakabsat nga panagadalit sa sao iti Apo. Or pa iti dagiti kakabsat nga dagiti live streaming. Good morning kini Uncle nga Wilson nga Nueva madamawat nga Bibuya manipud iti peng Baguio City. Or pa kini Lenny Gibb. Good morning Pastor pakigreet man Pastor. Damanan ko Merly Basog ken Merjay Giev, Nicolas City. Happy birthday, to God be the glory. Wow. Happy birthday Sister Merly kini brother nga Merjay. Merjay kuna na nagapo ken kabsat yung ni Lenny Giev. Good morning Vivian Benaventi. Good morning Pastor in your family. Praise the Lord. God bless us all. Nang kalunga Wilson Ganueva kuna na good morning Pastor Pastora Joy at pamilyam. Thank you Lord to your guide, protect, healing and blessing. Sir Milita Tumandong, good morning Pastor, God bless. Ma'am Robeli Darok Agustin, praise and thanks God. Have a blessed morning Pastor and family, God bless.
Kini Madam Shirley Dumon, healthy morning, Pastor, and everyone listening to your program, Pastor Lawrence. Every day, blessing po sa amin and every morning message po nyo. God bless you always, Pastor. Thank you, Madam Shirley Dumon. Kini Sister Ruby Salting, the Jibal Lasio, iti tao mat. Good morning, Pastor. God bless you po and your family. Sister Jennifer Caro, blessed morning po. Sister Angie Aquino, God bless everyone. Kini Sister Perlin Montimayor. Tumpalan. Baka malimutan ko. Good morning kada kayo amin. Good morning kini Ira, Ivy, kini Iris, agraman kini Manong, good morning kada kayo amin dita Gulak. Mitch sa Pimentel Balinvin, blessed Tuesday morning, Pastor and family. Amen. Saan tayo ng liplipatan iti agyaman tunggal agdawat tayo iti apo agyaman kami iti palagi Pastor kuna na kini Pastor Marcelita Magno. Amen. Madayaw iti ni Apo Dios. Blessed morning po, Pastor and family, and to G Cordon kuna GEC Cordon member. Hallelujah. Ini kumadrik to nga Jing Baldonado. Good morning everyone. Kuna na Pastor. Good morning kini Pastor Teddy. Kini Pastor Mary Jane Sabas, good morning. Kini Pastor Ricky Nelson Barrett, good morning. Josie Ramos, good morning, Pastor and Pastor Joy and your family. Isabella Itiri, good morning po. Kuna na. Good morning po. Tita Arlene, good morning. Ma'am Lourdes, amen. Kuna na. Amen kuna na Ma'am Rubilinda Arok, Agustin Marbi Oligario. Morning, Pastor. Happy Thursday sa atin pong lahat. Kini Josie Biyernes Salakop, amen. Amen ko na. Okay, kini Pastor Mary Jane Sabas, nagsayaat iti message, Pastor, thank God ko na. Kini Sister Kango Josephine Salazar Oton, good morning. Jennifer Rubio Palagod, good morning. Uri pa kini Pastor Jonathan, good morning kada kayo amin dita Mabini. Santiago Isabela, good morning, Pastor ko na naman ni Sister Kango Jo Salazar Oton. Marisa Madriaga, good morning, Pastor and Pastora Joy, glory to God, amen. Marisa Madriaga, hallelujah, amen. Edith Dalimot, kuna na blessed morning, Pastor, and blessed morning everyone. Okay, amen. Everything give thanks to the Lord. Kuna na have a wonderful day. Kuna na mati may Miracle Marfil Ancheta, Mary Joy Cantano. Kuna na God is great and awesome. The desire makes blessing for the glory and praise His name. Lina Melchor, good morning, Pastor. Jinky Rakal, amen, amen. Thank you, Lord. Thank you, Pastor, for the encouraging word. Good morning, Kuna na Pastor and Pastora Joy, DZMR family, and everyone. Have a blessed day to all. Praise God. Hallelujah. Kaya pa, Lord Del Salayon, Baroga, amen. Blessed day po. Isabel Itiri, Kuna Panginoon, kawaano po kami. Ang mamadaydayaw kawa po. Kini Teacher Glo, Melchor, good morning. Pastora Mary Jane Sabas, amen. Gloria de la Cruz, Melchor. Pares mo lang kini Teacher Glo, good morning, Pastor Lawrence and Church Joy. Jim Rose Ramones Sil Castillo, amen. Malturoli, thank you sa prayer mo, Pastor. God bless po always. Kini Pastora Amelia Galam, dita Jones Isabella, nimbagay sapat tayo, amin. Nga lawan labas na kabsat madaydayaw iti apo, kat makadaman tayo na kenkin kabsat iti apo. Lawrence Salazar nimbagay daw, iti Martes. Iyag sa panat ng tinamnama, magtatangar ken inanama, dagit isa sa uwi ti apo. Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43